se Hay que bailar, Miren que todos están hay que gozar. Un pasito de lo que se ¡Échale! Insuperable. Ay. Sigamos disfrutando, sigamos compartiendo esa alegría. Saludos a todas las chicas del Convicto Inmaculado Corazón de María, a nuestra amiga Siria, a la Siria Zúñiga, de parte de nuestro amigo Eduardo, saludando ahí a Siria. Felicidades, Siria. Vamos conociendo ahí los temas. Todo mundo a la pista, todo mundo a la pista, todo mundo a la pista. ¡Ey, ey, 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 ey! Lamento que hayas pensado que iba a llegar. Más lejos de esta aventura, perdiste la cordura. Yo solo vivo el momento, los compromisos no van conmigo. Contigo no es diferente, no es la excepción. No te claves, No te claves, no te claves. no te claves. Yo no quiero compromiso, yo soy una de paso y me la paso, me la paso, Te la paso. disfrutando de la vida, bienvenida. Solo vamos a jugar, no esperes más, no, porque yo no doy más. Que levante Que la mano esa mano el soltero feliz, el que duerme con una y despierta con otra, el que llega a su casa a la hora que quiere, al que no lo regaña, al que no le revisan el celular, el que toma whisky, el que fuma poquito, de la mano. el soltero feliz. Ya. Y arriba todos los solteros y todas las solteras. Eso. ¡Ey, ey, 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 ey! Lamento que hayas pensado que iba a llegar. Más lejos esta aventura, perdiste la cordura. Ok. Yo solo vivo el momento, los compromisos no van conmigo. Conmigo no es diferente, no es la excepción. No te claves, No te claves, no te claves, no te claves. yo no quiero compromiso, yo soy una de paso y me la paso, me la paso, Te la paso. disfrutando de la vida, bienvenida. Solo vamos a jugar, no esperen más de mí porque yo no doy más. Que levante la mano el soltero feliz, el que duerme con una y despierta con otra, el que llega a su casa a la hora que quiere, al que no lo regaña, al que no le revisan el celular, al que toma whisky, al que fuma un poquito, que levante la mano, el soltero feliz. ¡Ey, ey, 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 ey! Vamos a continuar, sigan disfrutando. Saludos ahí a todas las chicas compartiendo este día especial, día alegre. Amigos de acá el portugués, a toda la junta directiva. Muchas gracias por la invitación. Ahí nomás. Vamos a brindar fuerte el aplauso ahí a las chicas, se van a tomar su descanso. Nosotros también nos vamos a tomar nuestro respectivo descanso. Así que vamos a dejar el espacio a los diferentes medios de comunicación. A señora Anastasia, que por acá se encuentra. Adelante, señora Anastasia. Buen descanso a las chicas conviteras. Por cierto, el calor acá tremendo. Recordando el ayer en el Temal, para mi compadre Efraín Panjoj Velázquez, enviamos saludos a Miguelito Panjoj Shon, a toda la familia. Les invitamos a que vengan a compartir acá con nosotros en el portugués. Buen descanso, chicas. Por acá queremos enviar saludos a todos los televidentes que acompañan las distintas plataformas presentes. Estaré dando el listado seguidamente, estaré mencionando cada medio para que venga a acompañarnos brevemente, ya que es importante que podamos compartir el espacio y también saludar a los patrocinadores. Manuel Aguilar, Socoico, Ajonem Águila, Doña Tomasita, la Xixpetec, Sucacanchi, Guajucomom, Quetzrune, Quetzrune, Miguel Ángel Zul, Tikri, Kitzirkurju Radio, Xolabaj Radio 93.5, Quejbuncutak Chinach Quejmunchcuba Ixbalam Estéreo 91.5, Soplaj ik'ukurqamnaq chetaqri uxlanimcha ik'uchqapja katzjomku canal de YouTube Xolabaj TV 2 katzjomku wa Facebook Live cha nwari kaqyapetaq tziriwach ixaj portugués ixaj qamnaq Las Lomas San Antonio la comunidad jaljoj taq ruq'uqtinmit Xolabaj suqskuij Xak'armal ri' waqamnaq aj portugués lare matet iwir matet kib'jil kiksuk'b'awasinimq'ij lare ri' ya ujer chikcha jwo unom warloq'laj nimq'ij kuk' tik'ri' lare ri' pachar soblaj qatzjoj comer soblaj b'ari' xepel rmaq taq wnaq saq kwi' saq kajlom xepe uloq naj cha chuwila Chichicastenango xepeluwi tik'ri' xib'eqaj wural jek' lalareri xepoq'ek tik're xiktiksikib' per wakmik ri' ik'i ik'i xi'eb'ich qapja' los Estados Unidos are' wari' kiktoq'ej loq wark'amal taq b'e ek'o quk' qaqtioxej kuchkiri' ek'ok'nuwa' xi'uxnek laj nujujelik laj kalto laj nujus'om ti'ij laj nuju'ok xikyoq ku'qol jut'uy kiktij kuwakmik cha keqyape sertzelkwach chewachanimri' kojkil kojcha keqil b'ankur junum q'ij rech ri Jesús Nazareno kechari' kojkil kojchewajoqtaj keqyape taq tziriwachak'lab' xiwil wa riwich il ik'ochula mixa mer xiyolareri arik la ub'echer b'ajche xeqmaq kuseqchak ruk' radio areq qaj oj kiqil kurtaq qich'il sukab' nom su nom lugar su nom rqjyub' qatq'aj kecha' ixajala' b'ajche xaqmaq kuwasaqchak iwuk' qatyoxiq kuchkeri' xuqtaq loq b'ajche chitziqwa qchorem lugram kosrik chejewa wajochak tek'uri' ik'ukuquk watekose tekomos qyape jurtzelkwach otzipetik chiwasiq'ij xixqik'lu xiqilo taqnam xojeqajoq kuk watekose tekomos kek'amloq ri' wajukij cha nim war ub'e uxe'al wariloq'laj tekose tekomos lare' ik'laj cha ik'laj la jereri' ik'laj wajukij wachanimri' are' xiw kik'amlaq ri nab'e ajkej ukab' ajkej urox ajkej nab'e ajk'am ukeb' ajk'am urox ajk'am ajsu' ajtambor ek'okoq ri' xikinmirsaj kuwajonem q'ij cha. Tik'ri' k'o k'u jun wa' kuta k'u wa Xolabaj Radio 93.5, k'o jun wa' kuta koq 91.5, k'o jun wa' utzjom kur Televisión, Canal 24, Cable Nueva Generación, k'o jun wa' utzjom koqri' wa canal de YouTube Xolabaj TV2. Kaqya petaq tziliwach, la k'o jun are kril koqri' wa Producciones La Chinita, la k'o jun are kril koq wa Maya Producciones, la k'o jun kril koq wa Efectiva TV, tek'uri' wa Radio Activa Radio cha arik ni wari ek okuquk che wa joqtaj keqya kuk sikxik keqya no kuwasiq listado k'otutan cher keqxiq tlabiqik cha jewa keqengoq che wa or qajq'ijkmik kepech k'loqri wa Unión Sampedrana a las 2 de la tarde. La jerería abom bye a las 2 de la tarde kiyular qamnaq pasur Cachelo sushu'on Unión Sampedrana que chalaq ya que q'ijkoqri Cachelo Franco Pablo familia Pablo Meletz a las 2 qaj'ij kumajri Unión Sampedrana que xb'sontaj Kenya percheruchwa Gabriel Pablo Solís junarere chke ur kumaj Sampedrana 2 de la tarde chikjoretal Asociación Profiesta requiraq tekrich qapja que k'ulurnemq'ij wa Jesús Nazareno 21 de abril 2024 cha kiraqtak Sur Dakota. Arek ware areri que qiyako sikbi Diego Vargas Pablo kiraqtak Helari Dakota Sur Dakota ri $1,000 xuraq kurik wasikirjil que wasiqhom a portugués. Héctor Pérez $1,000 kiraqtak Bemblen Sur Dakota a portugués. Katioshi Kocheva Explosivo Tomitol $1,000 kiraqtak Jala Bemblen Sur Dakota a portugués. Diego Pablo Pérez $1,500 kiraqtak Guarrento a portugués. César Alex Huarcas Morales $1,000 xtob'enkoqri xikraq kurib sikchombal sikirjilcha xikb'atz'wa siknimq'ij kiraqtak Wilmar Minnesota a portugués. Qatioxij kochewa Pedro Tol Pablo Tol Pedro Pablo Tol $1,000 kiraqtak Bemblen Sur Dakota a portugués. Edwin Daniel $1,000 kiraqtak Bemblen Sur Dakota a portugués. Guajunchik anónimo Jala kiraqtak Bemblen Sur Dakota a portugués $1,000 xtob'ankoqri wajo anónimo sukuij mukuyatubi cha qatyoxij kucheri tek'uri k'ochkoq porfa Dimas. Le salieron alas a las hojas. Gracias. Tyoxij Cochiva Explosivo Tommy Tol y Juan Pablo Tyoxij Koqri xek anko patrocinar wa convite femenino Inmaculado Corazón de María. Ochkoqri wa Diego Pablo Pérez xo anko patrocinar bajo un escenario chi y kulwirik amaltaqbeche wachanin. Rolando Huarcas Pablo $500 Ojalá Minnesota a portugués. Wa Junior Alexander Pablo $500 xojuto kuruk wasaqnemq'ij kiraqtak Bembler Sur Dakota a portugués. Juan Tolpanjoj $500 xtob'ankoqri kiraqtak Bembler Sur Dakota a portugués. Santiago Pablo Huarcas $400 xikitob'ankoqri kiraqtak Gran Island Nebraska a portugués. Edgar Pablo Chiquín $400 daré a portugués. Marcelo Huarcas Pablo $300 kiraqtak Wilmar Minnesota a portugués. Tomás Tolpanjoj $300 xtob'ankoqri kiraqtak Bemblen Sur Dakota a portugués. Ochkoqwa Francisco Pablo Xorxe. 250 dólares Kraqtek kojala Bembler Sur Dakota aj portugués. K'ochkoqri Riktobnik Arewari MPG Lare Xtopenkoruk 300 quetzales. Wajunchikri Anónimo Mashuyatupicha 300 dólares. Xojutokokri Sebastián Pablo Xorxe 200 dólares. Kraqtek Nebraska aj portugués. Luis Panjoj Velázquez 200 dólares. Xojutokok Kraqtek Bemblen Sur Dakota aj portugués. Tomás Canil Sakik 150 dólares. Xuyakokri Kraqtek Bemblen Sur Dakota aj Manantial Temal. Alexander Huarcas 100 dólares. Xtobenkokri Kraqtek Bemblen Sur Dakota aj San Luis La Comunidad. Guajo Frayo Pérez Xtobenkokri 200 dólares. Kraqtek Jala Nueva Jersey a Rosario Canajal. Michael Huarcas Xtopenkuruk 100 dólares. Kraqtek Warrenton Sur Dakota Are a portugués. Tomás a Pablo Pérez 100 dólares. Xtopenkokri Kraqtek Jala Minnesota a portugués. Marta Pablo Pérez 100 dólares. Xtopenkokri Kraqtek Creek Nebraska a portugués. K'uchkoqri rink'ajchikriqamnaq Ariwari Rafael Pablo Pérez 100 dólares. Xtopenkoqri Kraqtek Jala Michigan a portugués. Y Tomás Morales Pablo 50 dólares. Xtopenkoqri Kraqtek Creek Nebraska a Las Lomas. K'uchwakoqricha rink'ajchikriqamnaq qatyoxiqkuchki wajitzqatri Dios xepekoq cherqmisha xoqoje wak'amaltaq bekiraqtak wral. Asociación Profiesta Wral Portugués Joyabaj. Arek nuwachanimri ik oko cherqmisha. Rick Malbe Sebastián Pablo Xirum 100 quetzales. Ukab Malbe José Pablo Turquís 1000 quetzales. Ahtzib Ricardo Canil Pablo. Klolpok Tomás Panjoj. Vocales Gregorio Tol Pablo, Francisco Pablo Quino, Tomás Ramos Xorxe. Ochkoqri, Ri María Pablo Huarcas, 100 quetzales. Tomás Atola Janel, 150 quetzales. María Pablo Turquís, 400 quetzales. Kraqtek jala Nim Armitcha, Kuan Kurlej, Kiaqyaf Kurtzil Kiwachi, Keraqtak Kuchpamre tortillería cha. Kuchkoqri, wa Tomás Pablo Macario, 100 quetzales. Juana Huarcas Sakip, 200 quetzales. Miguel Pablo Mejía, 100 quetzales. Tomás Tol Salvador, 30 quetzales. Manuel Tol Panjoj, 100 quetzales. A portugués. Ochkoqri, Juan Nueva Asociación y Virgen de Guadalupe, 10 de diciembre 2024, Paraje Las Cruces, Las Lomas. Rick Malbec, José Xorxe Chitic, Juan Morales Mejía, Sebastián Xorxe Morales, José Luis Xorxe Morales, 1000 quetzales, Xetopnik Koqri, Chihuasiqnimqij. Ya bajo famoso mosco, bajo mosquito y mini mosquito. Tikri, Francisco Pablo Quino, 100 quetzales. Bajunchikri, anónimo. Machoyatubi, 200 quetzales. Efraín Pablo Quino, 200 quetzales. Diego Tolpol, 50 quetzales. Ochkujunchikri, Shuyatubi, 100 quetzales. Diego Pablo Xorxe, Las Vigas Chinique, 400 quetzales. Nueva Asociación de Migrantes 2024, Quechari, 10 de mayo, Arik Nuari, Keraktek, los Estados Unidos. Rick Malvé, Juan Pablo Xorxe, Ukap Malvé, Alberto Pablo Quino, Ochko Kriatzip, Cristina María Xorxe, k'o chikoq ri' ri k'lolpaq Gustavo Ángel Pablo Mejía, José Luis Pablo Mejía y Tommy Pablo. Qatyoxij kuch ke ri' xepe koq che ri qato'ik. K'o chikoq ri' wa Nueva Asociación 2024, 10 de mayo, rech wa Portugués Joyabaj. Ri k'amal b'e José Tol Ajanel, ukab' k'amal b'e Tomás Ramos Xorxe, ri k'lolpaq Tomás Pablo Macario, ri are wari' ukab' k'lolpaq Ricardo Canil Pablo, ri ajtz'ib' Carlos Canil Mejía, k'o chikoq ri' ukab' ajtz'ib' Tomás Pablo Pérez, ri vocales Francisco Pablo Quino, Manuel Tolpanjoj, Manuel Ramos Pablo, 4500 quetzales xetob'nekoq ri', tek'uri' wa José Paul Marroquín 300 quetzales xekyakoq ri' ixqawnaq. Xeqtakoq ri' xeqyakur kb'i' riqnaq ri k'amal taq b'e ri ajchak ajpatan. Are k'u wari' che wajo'taj keqtyoxij koq ri' chke riqnaq che kujkitakoq kujkil koq chiwachanim e waseqi qatyoxij ko che waju explosivo Tomitol. Are k'u wari' are ri' sib'alaj xuyak wasichak wasi qapatan oj k'o koq ri' che wajo'taj maltyox chin taq ri kujkitatb'ej. Voy entonces a hacer el llamado sin antes agradecer a quienes nos acompañan desde San Pedro Sacatepéquez, Guatemala, para Jacinto Piril, saludando a los maestros de Miguel Ángel Zul y a Dimas López, nos comentan por acá. Y por supuesto, saludos ahí a los amigos que están acompañándonos y por supuesto a quienes están ahí siempre al tanto. Ahí saludo a todos los amigos quienes nos escriben en inglés. Ahí para Jason Pérez, ¿cómo estamos ahí en la tienda típica allá en Joyabaj? Dice, típicos La Joya nos ofrece de toda clase de vestimenta para las bellas damas. Para el famoso pegado, ¿cómo está mi estimado? Ya nos vemos el mes de junio allá por Panquiac, desde Dallas, Texas, a Marvin Toll, ahí para todos los amigos de Chuculimul, también que pronto estaremos por allá. Y bueno, vamos a estar siempre atentos. Voy a llamar entonces a las distintas producciones quienes nos acompañan para poder acompañarnos al espacio Federación 2014 San Antonio Sija, 1 de julio, donde estarán las chicas conviteras Inmaculado Corazón de María en su gran presentación. Allá en San Antonio Sija estará Unión Sampedrana, Fiesta Tropical y desde México, Tierra Cali. Vamos entonces a ceder el espacio. Adelante, bienvenidos. Muy bien, chisqarik jumpa xk'ochkuquk wachanim keqeba jurtziliwuch jumpari ak'malbe xk'okochim basaqmisha jurtziliwuch pam basaluqlaj nimq'ij barluqlaj kektamal kojraqta coral wachanim pasarik warik k'okektamal kocha coral keqyoba jurtziliwuch keqtyoxij che barinam lajajaw otsaqwuch xisqalch wa uwuch basaluqlaj ulew xojpichkum wachanim xeqlachkum wasaqib cham basaluqlaj kektamal war saqnamq'ij xeqna tzaloq la taqwir taqkab'jir pero keqmaltyoxij che barinam lajajaw ojk'och coral xermal pues Hortzel Wakwach wa Asociación de Jesús Nazareno arik raqatyox keqeba ruq'ij wachanim keqeba jurtziliwuch jupari xk'okoquk xeqnoji jumpari kejetach baloq wachanim pues jen keqyach kuruq'axik a través de Producciones La Chinita, a través de Canal 6 de Cablevisión Michael o a través de Canal 23 de Cablevisión Michael, que acaba Pamri, canal de YouTube, gen que Keqil wa' pues ya ri k'aj raqab'naq pues ya xeq'ax kuchi' pues saqmixa' xekya koq ri' pa rijotob'al q'ab' xekya pa rijocolaboración sib'alaj maltyox jumpa' ri ya jin kixq'ax koq kiya' k'a rijotob'al q'ab' xa b'ajila' kraj pues saqnam q'ij keqto' kuwasaqib' are k'u ri keq'ij pues keqmaltyoxij chiwe jumpa' ri ixqalqatzqat, ixkolb'at, jumpa' ri nan, tat, ixoqib', achjab', altom, alb'om, jumpa' ri ixk'okoqok wachanim keqeb' jun ritzel wawoch, xoqnoji' wa ri waraqche' qeqjom pues ik'okoqok wachanim, are k'a ri' pues ik'oko ri' chupam wa loq'laj nemq'ij, are k'u ri' también pues ya ri qeqjom ya xmajtik, are k'u wa Miguel Ángel Tzul y su marimba orquesta. A las dos de la tarde kekmaj chikoq ri' wa q'ojmab' marimba orquesta Unión San Pedrana xa jeb'a konkoq ri' wa saq nemq'ij xoqnoje' también wa ri jojpoqaltom convite femenino Inmaculada Corazón de María aj La Estanzuela ya xaqil koq wa sik primera presentación keqab'aj ortziliwach jumpa' ri xk'okoquk' wa ri chanim chupam wa loq'laj kektamal wa saq nemq'ij ortziliwach wa Sebastián Pablo Xirum ortziliwach tat are k'u ri' pues jumpa' ri ajtz'iib' ri ajk'ololpaq jumpa' ri vocales kixraq ta koral xoqnoje kixraq ta kloq en la Unión Americana y kom koq ri' wa ri choq'ab' chi wa loq'laj nemq'ij wa ri joloq'laj kektamal loj k'or wachanim jortzel waywoch kojchako chiwe wa saqchak ri' qin keqya kuruq'axik keqmaltyoxij che wa Alex Pérez kiraq tekloq Minnesota wa Ernesto Pérez kiraq tek riti Nebraska are kiraq xekya koq ri' raqasik'xik jun keqya chikuruq'axik wa loq'laj nemq'ij xoqnoje también ik'o riqach'il pri pri campo de futbol chila' kiraq tek rink'aj chi qach'il jin kekya koq ri' ruk'utik sur junitz'nem jin kek'an kuwachut q'aj are k'u ri' pues jin kekya kuruk'utik are chin wa kuch'ak wi primer, segundo, tercer y cuarto lugar are k'u ri keq'ij xajib'a kon kuwa saq nemq'ij kok kektamal oral wachanim jortziliwach jumpa' vecino jumpa' qilqatzqat pues ya jin kejetat pajloq jortziliwach wa Efraín Panjoj Velázquez jiba' toqwir k'okuruk jela' temal ek'na wachanim pues ya k'och corral wachanim keqa jortziliwach wa compadre Martín Macario 23 abril joretal durk'ari San Antonio Sinache Zacualpa arik raqaqjom Miguel Ángel Tzul xoqnoje Reina Chupolice Jortziliwach jumpa' xk'och koqok ya xeqilo wa ri jojpoq altom ixqib' ya xyokloqok ak'lab' también otzipitik chupam wa loq'laj nemq'ij wa loq'laj kektamal ojk'or wachanim kojchakoq chiwe jumpa' ri jin kejetat pajloq ixk'op rijakalb'al la ri ixk'op riwchoch pues ixk'op richak pues kixpikoqok jurat wa saq nemq'ij kuan a seguir hasta kosqarnek plural kichakoq ri' riaj k'malb'e pues chqe wachanim pixajima' konkoq ri' wa loq'laj nemq'ij wa loq'laj kektamal jortzel waywoch jumpa' xk'okoquk wachanim jortzel kuch wa familia Pablo y k'och koqok wachanim wa Selena y doña Rafaela si no estoy mal jortzel iwoch ixk'och koqok chupam wa loq'laj nemq'ij también jortzel kuch wa rixoqib' ik'opli cocina are k'u ri' pues aj Rosario Canajal si no estoy mal también are k'a ri' ik'opli cocina wachanim jin kek'an koq preparar wa loq'laj wa keqab'aj ortziliwach maltyox ixk'okoquk' chupam wa loq'laj nemq'ij wa loq'laj kektamal ojk'oral wachanim wa Edwin Morales keqab'aj ortziliwach jumpa' wa José Huarcas Tecum el famoso primo ya kojkil chik wachanim pues ik'okoq ri' chutab'xik churilik wa saq nemq'ij oral portugués jumpa' ri kejitat chipajloq kejitaloq la kitako chqij pues ni kixraq ta wi kojraq ta koral pri campo de futbol o xaqnoje pues are k'u ri' kojraq ta koral rech wa portugués pri centro de portugués kojraq ta wachanim are k'u ri' keqab'a ri sikxik wa Héctor Pablo los famosos carnales ya kojkil chik wachanim wa Paulino Chacaj kojkil koq desde Puerto Barrios Izabal familia Chacaj Reynoso cuarto pues ya kojkil wachanim jortzel wibuch jumpa' ri xk'okoch utab'xik wa jortzel wach wa Dimas López saludo cordial. buenos días a quienes ya nos acompañan en esta gran actividad. Buenos días a nuestros amigos televidentes, amigos que nos están a través de las diferentes plataformas. Estamos totalmente en vivo a través de Facebook, en el canal de YouTube, a través de Canal 6, Canal 23 de Cablevisión Michael. Y nuestro saludo muy cordial también a los compañeros que también se encuentran en el campo de fútbol en esta oportunidad, llevándoles la cobertura de esa gran actividad. Así que hoy pues vamos a agradecer saludos cordiales ahí para el gran amigo Manuel José Manuel García, el famoso Sasá, que también ya nos acompañan. Amigo de Zacualpa, nos vemos en su feria patronal, la fecha 17, 18, 19 de mayo. Saludos cordiales. Hoy agradecemos como producción de La Chinita, agradecemos ahí a Alex Pérez, que radica allá desde Minnesota, a Ernesto Pérez, que radica allá desde Crete, Nebraska. Gracias a ellos por la confianza que han brindado hacia producción y La Chinita. Estamos totalmente en vivo. Para Juan González, saludos muy cordiales. De esa manera vamos a seguir compartiendo de esa gran actividad que estamos disfrutando desde Portugués. Para Alexander Cuyuch, amigos de Momostenango, saludos muy cordiales quienes están ahí conectados en esta oportunidad. Recuerden que la música de Marín Orquesta Unión San Pedrana inicia eso de las 2 de la tarde. Para quienes están preguntando por ahí, pues a las 2 de la tarde inicia el concierto de Unión San Pedrana. En esa oportunidad estamos disfrutando ya la música de los insuperables. Así que el tiempo es muy breve. Quisiéramos saludar a todos nuestros amigos que nos escriben, pero el tiempo es muy breve. Somos diferentes medios de comunicación que usamos acá, disfrutando, llevando la cobertura de esa gran actividad. Así que sean disfrutando la transmisión de Producciones La Chinita. Un saludo muy cordial ahí para Olga Mejía, un saludo cordial para Juan allá desde la Unión Americana. Producciones La Chinita.